Let us pray. In your loving providence, O God, you have made the forces of nature to subject the world of our hands. Grant that by devotion to our own work, we may gladly cooperate with you in the building up of creation. We ask this through Christ our Lord. Amen. Let us pray one Our Father, one Hail Mary, and one Glory be, to be grateful for all the blessings that God has given to us, especially the equipment to be used for the widening and the construction of the road going to Damutan. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. So at this time, malibot kita at maritik sang holy water. So makita natin mga partner no, ginapatigayon subong ang blessings ng mga heavy equipments nga pagagamiton para sa pag-construct ng dalan ang farm to market road from Barangay Bulwang, Barangay Bakuyangan, Barangay Tarakagay to Barangay Damutan mga partner. So ano na mga partner no, upod ri ang kontraktor sang sininga dalan, upod si Mayor Dap Anthony Vidora sa Garilikas, ginapatigayon subong ang blessings mga partner. So isa ka payloader, makita naton diri makita natin mga partner no, nga ginapatigayon gusto mo ang blessings ng ini nga mga salakyan.
we join us here for the final blessing? So before the final blessing, of course, personally, I would like to thank all of you, especially to the mayor of Hinobaan, because sir, I am also from Hinobaan. I am living in Barangay 1 Hinobaan, so thank you very much because it's a long overdue. I actually dream of Hinobaan on to concretize the road going to Damutan, so that our also brothers and sisters that producing their their product in the mountainous area of Hinobaan, they can deliver their product going here in the proper. So thank you very much. Dako gid nga grasya sa taga Hinobaan ang ini nga sa isang project. Maybe this is the right time na gid para nga at least we can also access we have our access also na makalakat man ta sa damutan, ang iban gamba lang damutan pero they have not even go there kay daw kalayo gid sa aton, but hopefully with this road we can easily access going to Damutan, because Damutan is a very beautiful barangay of Hinobaan. So thank you very much kay sir, sa contractor, kay mayor, kay sa inyo tanan, madamo gid nga salamat. The Lord be with you and with your spirit. May Christ the Lord, who for our salvation took on the burden of human toil, continue now to strengthen us with His help and give us His peace now and forever. Amen. The Lord be with you, and may Almighty God bless you, the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. The blessing has been offered. Let us go in peace. Thanks be to God. Congratulations and good morning. Okay, thank you so much, Father. Thank you so much, everyone. Okay, so magalingkod kita tanan. So sa pagpadayon sa aton ring pagpasalamat na blessing sa mga heavy equipments. Okay, magpapamati kita sa mensahe from Engineer Mapa. Okay. Okay, in behalf sa province, pamatihan natin si Engineer Mapa. Good morning, everybody. I'm here. In behalf of the province, sa kay Governor, the long-awaited na project ng Talakat kay Damutan Road. At least na siya gid na approve na kaya tigayon, kaya na award na sa atong na contractor, and start na gid this week start na ang obra sa aton dalan, and this will siguro ang aton time duration siguro sini mga 2 years pero ang aton guro contractor ba si tapuson nga guro in 1 year so we thank especially we thank the Lord for this blessing for this project, kasi din ang mautod na dito sa Damutan as what Father said, nga maka-deliver man sa ilang product diri sa Banwa nga preska pa, hindi kay ning na siya, Father So again, good morning, and God bless us all. Okay, thank you so much Engineer Mapa. Okay, so project pa kasi kung 1 year na lang tapos na yun ang aton nga dalan from Barangay Talakagay to Damutan.
And of course, at this point of time, aton mamamatian ang aton pinalangga nga Mayor, Mayor Dap Anthony Vidora Sagarilikias. Instant program ni atin na. Anyways, no, first and foremost, I would like to thank Father. Thank you, good Pads, no? Pakanto si Father na nag-travel din from Kabantalan down here sa Inubaan para mag-bless ang ating mga equipments para sa ating Talakagay, Bakuyangan, Damutan Road. And of course, in behalf of the province, Aris Engineer Mapa, siya gini ang mas-spearhead, no, mag-start sa clearing operation before mag-start ang construction natin. So, palakpakan ta si Engineer Mapa, ang bilog na team, under kay Attorney Diaz, and of course kay Governor Bong Lacson. Kag ari man diri ang isa ka tawo nga dako ang papel nga natigayon gini nga aton nga construction, no. Luwas nga siya ni ang nangita sa right connection sa babaw. Kay bisan ano naton katinguha kung ta right connect sa babaw kabudlay nga magnaon sa aton project. Amo namba nila SB Malayo nga nag-align na ang bituon sa kalangitan. Kita nga mga aligokoy di sa dalong, nag-align man kita tanan. So palakpakan ta sa Frankie Uy. Ari man ako mga SB members, no? SB Toy Bilbao, napaka naton, SB Noynoy Cardinal, SB Bibing Tubilia, SB Malayo, SB Borque Mali, and future SB, si SB Cami Santes. And ari dili in behalf ni Kapitan, no? Ari man yung mga kagawad sa Barangay Talakagay, kagawad ni Gita Takdoro, kagawad Ati Tikling, kagawad Ronnie Asusena. Nakagay ni sila ng mga kaunsilan. SK Jerbon. Sa Barangay Bakuyangan, isama ni sila ka recipient sa atong project. Ari diri si kagawad Mitch Michael Reliquias, kagawad Lems Lerasan, kagawad Juninon Ulak, and sino pa? Kagawad Dudes Moreno. Okay. And sa Barangay Damutan, no, sikap siguro sa groundbreaking na. Ang atong groundbreaking is September 25 yun. And si Governor Lacson, tanan sila, no, mga manaog dili sa Hinubaan para sa groundbreaking ceremony. Subong anay na-start ang atong clearing operation na, Frankie, para ma-clear na ang dalan sa dito sa babaw. So, thank you gid sa inyo tanan. And amo ni ang dugay na kadamgo sa Hinubaan. Nag-start in 2016 pa ang pag-process. So, pag-assume ko office ang 2022, dito nato nakita karang pukiban nga wala gali nga start process to ang consultant nga ginassign ni Gov. So nag-back to zero kita, kag nagbuligay ang probinsya, kag diri sa LGU nakaagom ginaton ang kayuhan nga dugay naton ginadanggo. So ang bal ni Engineer Mapa 1 year ko, no, born to Frankie. Kung nalambas sa Frankie, ginang December, tapuso niya. Surang alang mo to. Yun talaga, no? Anyways, thank you, kag salamat. Padayon kita nga mag-upnanay sa pagsulat sa bago nga kasaysayan dito sa Banwa sa Hinubaan. Mayong aga sa inyo. Okay, thank you so much. So palapakan naton atong pinalanggang Mayor Dap Anthony Vidora Sagarilikias. So, in response sa mga kagawad, no, from Barangay Talakagay, pamatian naton Barangay Kagawad Edita Takdoro. Palapakan naton. Isa-isa sa Talakagay, sa Bakuyangan, may parana. Good morning. Sa ato nga pinalangga kag maupot nga Mayor sa Banwa, Mayor Dap. Sa ato SB member, sa aton nga mga kagawad nga din sa Talakagay sa Asas Damutan, sa aton nga contractor kay Mr. Frankie Uy. Sige Isabela ni kabila man ko. Sir, sa palibot sa nagadala sa natin sa kaninong kagkataway sa atong Pilipina sa Pinipik at sa naman nga kunyara sa Sagba. Good morning. Sa tanang bisita kag sa tanang driver sa atong ekwipo sa atong mga bisita man nga hindi natin makita. May aga sa tanang. Hindi ako kay Kapitan, hindi nila ko nung IC ko, pero wala ako lang kasi barangay kay may ginikatuan ko anay. Sa masili na namin sa Talakagay, welcome sa contractor kay sa mga drivers ang mga ekwipo naton. Masiling namon,
Iupda namon sa papel ni Mayor o kung sa kaya Mayor sa may barangay Tulakagay, iupda namon ang programa sini sa atong gobyerno, labi na sa kaya Governor Lacson. Kag handa man kami magbulig sa inyo sang pinangnanon sa amon pumuluyo nga lang diri pakadto lang yan sa babaw sa dalagumay. Kasi siyempre pakuyan nga naman yung pakatong sa may babaw. Wala naman ang inyong mga diferensya dira nga da medyo may problema. Ibiyak kay Mayor, kay Aras Mayor, kay sa SB, ang barangay Tulakagay handa man magbulig sa iyo taran. Good morning, Yuan. Maraming salamat kagawad Ililo Tagduro. Now, magamatian naton sa pakuyangan. Honorable Mitch Michael Reliquias. May ngagatan tanan mayor, sa kontraktor, sa yung mga kay chief, mga isbe, budlay sa isbe subong kay isa lang mayor sa inubaan mo, di subong duwa ka vice mayor. So, hindi na ka ba isa-isahon kay malisyahan pa na karon. So, mayor morning sa mga vice mayor why na lawagaya. Kung kay SB Malayo, lawagon ta lang, SB Malayo, SB Cardinal, SB Cabiliha, so pang isbiyada, sa kay chief, sa kay father, ilabi na sa kontraktor, miguhon na yung kontraktor, kilapit sa mga pistata. Ang bakuyangan sa Disyembre pista, Tulakagay, Iniro, do dako-dako pa kayo sa sound system rin ng Salbargin. Anyway, ang bakuyangan niya dugay na gidman ang handom, kay daw-dawig-lawig niya ang isang bakuyangan niya dalan. Kay ang Tulakagay, kaya kutob damutan, at damutan sa may dalagumay, sa unahan sila pagtaklag doon sa may simbahan, bakuyangan na ina nga part, pakadto doon kalalayo, at talato sa may spar 8. Di daw-dawig-lawig kinang yung bakuyangan, so butsing nga doon, dako-dako, gid ang pasalamatan ng bakuyangan, kay dako, gid ang dako gid niya ang makabis ang bakuyangan niya sa pagsilang sa dalan. Anyway, dako gid mga bakuyangan kasi yung mayor taga bakuyangan subong. So pala paron gid ang bakuyangan. So madaming salamat sa inyo mga pagkadto dire. Kag sa amo naman yung parte, kung may mga problema gid man ang barangay bakuyangan council sa pamumuno sa amon barangay Kapitan Noel Laida, amon man niya tinguwaan nga ma-ariglan natin ang yung mga problema para sa dalan. So good morning, kag welcome sa Tantara, labi ka sa atin nga, ano di ka na construction, AC Rivero Construction, so daw sila gid starring sa mga. So thank you, Gib. Maraming salamat kagawad Mitch Michael Reliquias from Damutan. Kagawad Midel. Palapangan naton, kagawad Midel from Damutan. Okay, ari gini sila. I diap sa Mayor Anthony Reliquias, kagang naton nga Vice Mayor, Vice Jeffrey Koy, kag mga kaupod nga mga council, kag ari gini kag sa tanan-tanan, mayong aga. Nagkapasalamat gid kami nga sa amon nga barangay nga maging successful ang amon nga dalan para makagawa ang amon nga mga proyekto sa tanan nga mga kasapatan dasig lagi na makagawa kay matigayon na ginang amon nga ginahandom kag dumot nga mga simento na ginang mga barangay. Amon na ang mambal gid Mayor, salamat gid kayo. Okay, maraming salamat kagawad Midel from Damutan. Okay, from the SB office, mga bayan naton, SB Toy Bilbao, sa paghatag sa mensahe. Okay, for the closing message. Thank you ka partner, my brother sa fraternity, Alpha Kaparo. Mayong agagid sa tanan-tanan, dito na pag-isa-isa, mayor na mayor, may agagid. Sa council sa Damutan gali no Tulakagay kag bakuyangan nga registry subong ko upod ko mga isbe sa kay dito from KOY Engineer Mapa hindi ko manakon tiga province mo gaya ni kami of the nine
So kami nalipay gid nga masugod na ang dala no halin sa closing South Bend pa damutan kag dugay na nito nga dumot sa rambal na ni kagawad sa damutan no. Kuan na gid ni madayon na gid ni nga nabi ang dalan pakadto sa damutan di mas lapit ini nga road sa amon ikumparar nga kung sa iban pa kami maagi malibot pa biya kanto ni or dito maagi mayor sa may crossing forum daw layo nga ruta dito. Kag ang ekonomiya sa damutan ma-improve gid kung mayo na ang dalan na po sila mapagwa sa nila nga mga tanom nga ginabaligya dribla mga kaumayan nila no maprato ang presyo tungod nga mamayo na ang dalan kag ila sa rambal ni kagawad ang inyong mga kasapatan sa uli. So kabay pa nga ini ang pag trabaho sa ini nga project maging mailway lang tanan no wala lang sa may mabalabag pa dira nga mga hindi magatag konsiderasyon para mapagatag sa mga ano ni gani mayor ni right away no nga magsinabad pa kay wala sila gyapon may memo kaya i-donate naman nila way naman sa mga nagapamalabag no kag maging safe tanan ang mga tao ni Tito Frankie no sa pag trabaho ni. Amo na naman sabay pa nga gaydan kita ni Lord sa panglakaton nila sa naton sa matag adlaw nga tanan. So sa liwat, good morning. Okay, maraming salamat. Thank you so much sa tanan mga dapit natin mga bisita from the contractor, engineer, mapa from the provincial office. Ang mga final up kita, photo op kita dito, background natin ang likod ng mga heavy equipments. Sige. Hindi na. Payo. Paler. Dala na lang. Dala lang. Kaya kitlin. Mga gawad. Upod mga gawad. Mga gawad. Upod. Sir, nabagay doon dyan. Last na lang po, Waninubaan. Thank you. Abansi ni Grinci. Abansi ni Grinci. 1, 2, 3. Thank you. Masih 2 years, ano tengah kalamas hari ini. Basta wala na yung kapulian. Yung ulan na ano? Ikaw ganing magawa na ilang pa? Ako po din.